Palju õnne teile! Kas olete ise ka natukene üllatunud või see tulemus oli juba oodatav? Ei, me ikka lootsime head tulemust, jah. Aga mis te arvate, mis oli sellise Keskerakonna nii-öelda ebaedu põhjuseks? Ma ei oska öelda, mis oli nende ebaedu põhjuseks, aga ma arvan, et meie edu põhjuseks oli kindlasti see, et me tegime väga palju tööd ja meil oli väga tugev nimekiri. Kuidas sa enda nagu kampaaniaga üldse rahule jääd? Et, järelikult see jõudis inimesteni? Ma arvan, et sellega võib üldjoontes jääda rahule, et me jõudsime ikkagi väga palju inimestega suhelda, mis on oluline just see, et mitte ainult siis see kampaania ei toimu internetis või meediavahendusel, vaid et sa ikkagi reaalselt inimestega kohtud silmas silma, sellepärast, et sellisel juhul on see aru saadav, kas see inimene on nagu tegelikult see, keda ta väidab, et ennast olevat või ta ei ole see. Et ma arvan, et see on nagu kahte pidi oluline, ta on teistpidi ka oluline, et saadikud saavad tegelikult tagasisidet inimeste käest. Valijad kindlasti huvitavad, mis on nagu need põhivalkonnad, mida sa hakkad Euroopa Parlamentis just edendama? No, minu teema majanduskomisjonis on olnud ikkagi majanduse ettevõtlusega seotud teemad, et need on need asjad, mida ma tean ja kui ma mõtlen meie inimeste heaolu peale, siis see ikkagi on väga selgelt seotud sellega, et no, meie palgad on madalamad kui mujal. Ehk siis peab vaatama, miks see nii on, miks meie ettevõtjad ei saa maksta inimestele kõrgemaid palku ja see on just sellepärast, et tegelikult neil oleks rohkem ekspordivõimalusi, kõike seda, mida Euroopa pakub, aga retoorikas pakub, aga teoorias või praktikas siis väga palju on ikkagi piiranguid. Et noh, need on nagu suures plaanis need teemad, millega tahaks tegeleda ja millega ma usun, et millest tegelemisest on Eesti rahval kõige rohkem kasu. Aga mis te arvate, miks ikkagi valimisaktiivsus natuke madal oli? Kas inimesed on nagu Euroopa Liidus, ei ole nii teadlikud või millest see probleem võib olla? No kindlasti inimesed ei ole teadlikud, see on üks teema, see jääb nagu natuke kaugeks, aga teine teema on ka see, et ilus ilm. Kõik ütlevad, et ilus ilm oli. Isegi Marju Lauristin ütles, et ilus ilm oled. Et ilus ilm ja inimesed lihtsalt, kes võib-olla mõtlesid, et lähevad siis päris valimisjaaskonda valima, ei jõudnud suvilast koju kella 8. Igatahes edu!